Salani dihamu amang padde nami. Gabi amang gabi. Neng mulaw nami nama ulaw nami imam mahrite uning-uningan napi natubamunay. Adong dohata nama dua mandokon maulo sahat ita tubugun alaman ikut do pinabuaw tu aka tutur terlumobi ma tutuhat de bata. Alani amang padde nami. Neng alu-alun nami ma ima di ulaun las niroha, ulaun gabe, ulaun sangap. Ito nga parbungot tadi partikyanon aluloda mang ma tu amata na martua de bata. Mauliate ma dihamu amang padde nami ngadi alu kamu tu amata na martua de bata. Sonari pe amang padde nami alu amang ma tu sahala upung nami raja toga situpul. Mauliate ma dihamu amang padde nami. Sonari pe amang padde alu damang ma tu amata raja inata soripada nalia nalulu terlumubi ma raja tutur nami nama kaholong yami apalah di partikyanon. Mauliate ma dihamu amang padde nami alanang dubek kamu godang alu-alui. Sonari pe amang padde marmula daw nauli marmula daw narenggan. Jadi sonari pe amang padde nami nang mula nami nama godang nami mahrite godang mula-mula las padu muda mang ma tu godang soba-sobay. Mauliate ma dihamu amang padde nami alarang nubek kamu godang mula-mula pas di padomu hamu tu godang soba-sobahai. Jalai ma dalam nami manoba amata na martua de bata sanggia ma di pasu-pasu Tuhan ulau nami apalah di partikyanon. Jadi alani amang padde nami. Asal lihat dihami panggabian lihat nang parhorasan. Terlumobi iman arapak kami dohot boru nami dohot hela nami. Asal lihat mahami panggabian lihat parhorasan beda mang ma godang lihat-lihati.
tema di hamu amang pada naming. Ada bek kamu godang lihat-lihati. Siang giak ma lihat panggabian, lihat nang para orasan. Terlumi ma di rumah tangga na baru. Hela nami do boru nami. So nari pe amang pada nami. Aso ujung kami ma songot dua godang nami. Arong dohatan ada tua mandokon. Tinahu mual tio binai tu panuatan. Beda mang ma godang si tio tio. Las padu muda mang ma tu godang asahatan.